ʻOia mau, mau hoa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na tō ʻoutou e tāmau mai nei te faʻaroʻo i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau. E tā te Atua atoʻa i arataʻi mai ia tātou, nā roto hoʻi ia te Vārua Maitaʻi, nō te faʻaitoito faʻahou ia tātou i teie mahana, ʻia tuatāpapa faʻahou tātou i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi te parau hoʻi ia nō roto mai i te Taramo. ʻO te hōʻē teie mau parau tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi, e aha mau te hinaʻaro o te Atua ia tātou, i tuatāpapa ai tātou i teie nei mau parau tā tātou e taiʻo nei. ʻOutou tē tāmau mai nei i te mātaʻitaʻi mai, te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau, tē ʻoaʻoa nei mātou e toru. ʻOia hoʻi, te ʻorometua Roger, tae noa atu te ʻorometua Noho, e tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻo tē haʻamāuruuru ra ia ʻoutou i te mau mahana, te mau taime atoʻa, e tē hōroʻa mai nei ʻoutou i tō ʻoutou taime, nō te faʻaroʻo faʻahouraʻa i te mau parau tā te Atua e vaiiho mai ia tātou. ʻOutou atoʻa e pārahi ra i roto i te mau motu, Tuamotu ānei, ʻaore rā i te Tuhaʻa Pae mai ānei, Matuita mau ānei, ʻaore rā i niʻa mataʻi nei, i Raro Mataʻi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tae noa atu, tē pārahi ra i roto i terā vāhi, e terā vāhi, terā tuhaʻa, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻoutou, terā mai te tāpaʻo aroha i teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu i te mau ʻorometua e pārahi ra i roto i te mau motu atoʻa, i roto atoʻa i Tahiti nei, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou tāpura ʻohipa. Tei roto i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa ānei tō ʻoutou mau fauraʻo, i roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te tahi aho ʻāpī nō tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe ā i teie nei parau, ʻia ora faʻahou i roto i tō tātou nei mau feruriraʻa, mau ʻāʻau ānei te Atua, tā te Atua i vaiiho mai. I roto pū ia tātou i teie poʻipoʻi, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Noho, ʻia ora na, maitaʻi ānei ʻoe i teie poʻipoʻi? ʻIa ora na tuahine Ana, maitaʻi roa i teie poʻipoʻi nei, māuruuru i te fārerei faʻahouraʻa, nā roto i teie rāveʻa. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou ʻorometua Roger, taeaʻe Mauna. ʻOrometua Noho. E, parapara. Māuruuru. Maitaʻi. ʻOrometua Roger, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na, ʻia ora na maitaʻi tuahine Ana, tae noa atu mau hoa atoʻa, mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i teie mahana. Tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, tē hōroʻa atoʻa mai nei te tahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe ā tātou ʻia faʻaroʻo faʻahou i te mau mea atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna, ʻoia hoʻi teie nei tāreni, ʻia maitaʻi iā ʻoe i roto i tā ʻoe nei tuhaʻa ʻohipa. Tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa e pārahi ra i roto i teie nei pū nei, ʻia ora na atoʻa tātou i te fārereiraʻa. Hou tātou haere atu i mua, e nā tō tātou ia ʻorometua Roger e pure mai tō tātou pureraʻa haʻamataraʻa. Māuruuru. Nā reira. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe, nō teie taime faufaʻa rahi, tā ʻoe i hōroʻa nō mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa, ʻo tē fānaʻo nei, nā roto i teie nei mau rāveʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i roto ia mātou, nō te haʻaparareraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau i teie nei mahana. E nō te reira, tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua, e nāna aʻe atoʻa e arataʻi ia mātou tātaʻitahi i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. E te reira, nō te tautururaʻa ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia māramarama maitaʻi e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia mātou. E hau atu ā te reira, ʻeiaha teie nei mau parau atoʻa, teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e fāriʻi i teie nei mahana, ʻia vai noa ei haʻamāramaramaraʻa nō mātou. Terā rā, ʻia nehenehe atoʻa rā tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia tauturu ia mātou tātaʻitahi, ʻia peʻe maitaʻi i tō ʻoe hinaʻaro i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Nō reira, haʻamaitaʻi iā ʻoe teie nei taime, mātou e rātere atu ai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, ʻia faufaʻahia mātou. I roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tā tātou tumu parau i roto i te Taramo, teie hepetoma tāʻatoʻa, te parau ïa nō te paʻari i roto i te hōʻē oraraʻa, i roto i te parautiʻa. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ïa te Taramo 90, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa: E haʻapiʻi mai ia mātou i te taiʻo i tō mātou puʻe mahana. ʻIa riro tō mātou ʻāʻau ei haʻapaʻo maitaʻi. I roto i te taime, e hōroʻa ïa vau nā tō tātou ʻorometua Noho, e review mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, nō nānahi nei. Te parau ïa nō te tāmataraʻahia te Fatu, e aha mau tā teie Taramo e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. Teie nei, hiʻo na tātou i niʻa i teie tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra tātou e toru mau manaʻo rarahi ïa. Tē vai ra te parau nō te tāmataraʻahia te nūnaʻa o te Atua e pārahi ra i te mētēpara. E tē vai ra te taime tāmatahia Ietu. E ʻite atu ra tātou ē, te parau nō te tāmataraʻa, e te parau te faʻahemaraʻa, e parau taʻa ʻē te tahi, te tahi ïa. ʻIa ʻite na tātou i te parau te tāmataraʻa ra, hōʻē ïa ʻohipa tē hinaʻarohia ra e ʻite te hōhoʻa mau e vai ra. E vai ra i muri i hōʻē ʻohipa. ʻĀreʻa te parau te faʻahemaraʻa ra, tē vai ra ïa terā manaʻo ē, e tōtōā tō muri mai, e manaʻo teie nō te tāʻiri ia ʻoe ʻia hiʻa roa atu. I reira tātou i ʻite ai ē, te taime te Atua e ʻāfaʻi ai i tōna nūnaʻa i roto i te mētēpara, ʻia hiʻo na tātou, hiʻo poto na tātou i te ʻāʻamu, 430 matahiti i tōna pārahiraʻa i ʻAifiti. Teie nei, haere mai te mētēpara, ʻua vaiiho te Atua ia rātou i reira nō te faʻatupuraʻa i te hōʻē tauiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa. Teie nei, i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro te Atua e tuʻu i te tahi mau faʻanahoraʻa, e te hiʻoraʻa ē, tei hea rā te vairaʻa o tō rātou here i te Atua. Teie nei ʻua rau ïa te mau tāmataraʻa e vaiihohia, nō te faʻahoʻiraʻa mai te hiʻoraʻa ē, ʻua here mau rānei rātou i te Atua, ʻaore rā ʻaita. Teie nei, haere na mai tātou i muri iho mai, i niʻa iho i tō Ietu, ʻua pāpū maitaʻihia ē, teie rā, tē ʻite ra tātou e te manaʻo tumu i roto i te parau ra, muri mai tōna pāpetitoraʻahia, teie nā te ʻenemi te raveraʻa iāna. Nā te ʻenemi te raveraʻa, nō te parau ia tātou ē, i te mau mahana atoʻa, tē tāmatahia nei tātou, e tē faʻahema-atoʻa-hia nei tātou. Tē vai ra te mau tāmataraʻa, tā te Pīpīria e parau ra ē, e tiʻa ia tātou i faʻaʻoromaʻi, tē vai ra te mau tāmataraʻa e tiʻa ia tātou i faʻaʻoromaʻi. Nō te mea tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Torinetia 1 pene 10 ē, eʻita ʻoutou e tāmatahia i niʻa i tō ʻoutou pūai. Terā ïa tōna auraʻa, ʻua māramarama maitaʻi atoʻa ïa te Atua i te mea e tano, e te faʻaauraʻa nō te reira taʻata. E ʻia hiʻo na tātou i te manaʻo tumu nō teie tumu parau inanahi nei, tē parau tātou ē, nō te hōʻē taʻata nāhea ʻōna ʻia faʻaau i roto i te hōʻē tāmataraʻa, mea nā roto hoʻi i te tūruʻi tāmauraʻa i te Atua i te mau mahana atoʻa o tōna oraraʻa. Noa atu i te tahi mau taime e rūpahu riʻi mai mua i tōna mata, noa atu ē i te tahi mau taime tē haʻamata mai ra te tahi ʻohipa i te haere mai mā te huru ʻē i niʻa iho i tōna feruriraʻa, terā rā, tē hinaʻaro ra te pāpaʻi Taramo e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, mea faufaʻa nōna ʻia tāmau i te hiʻo i roto i te Atua, noa atu i te tahi mau taime, ʻaita ʻoia e māramarama ra ē, nō te aha rā mai terā, e aha rā te tumu mai terā ē. Nō te mea hōʻē ā ʻohipa teie e hiʻo na tātou i te ʻāʻamu o Iopa, te taime ʻoia i tāmata-atoʻa-hia ai. E ʻua manaʻo ʻoia ē, ʻaita ʻoia i ʻite nō roto te ʻaroraʻa i tāteni i te Atua. Tē parau ra ʻoia, nā ʻoe i hōroʻa mai, nā ʻoe i rave atu. I haere faufaʻa ʻore mai ai, hoʻi faufaʻa ʻore ia vau. Terā tiʻaturiraʻa ē, ʻaita paʻi tāfetahia i te feiā ā. ʻUa tāmau noa ʻōna i te tiʻaturi i roto i te Atua, ʻia tae i te hopeʻa, ʻua ʻite ia tātou ē, e aha te hotu i roaʻa mai, nā roto i te auraroraʻa, noa atu te fāito o te mau ʻohipa i tupu mai, ʻua tāmau rā ʻoia i te tiʻaturi i tōna Atua. E te reira haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. Te tātauro, nā te pohe o te Mesia, nā te mana tātauro anaʻe e nehenehe e tauturu ia tātou, e hōroʻa atoʻa mai te pūai nō tātou ʻia tāmau i te ora i terā huru oraraʻa. Mai te peu ē ʻaita te mana o te tātauro i roto i tō tātou oraraʻa, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, e hiʻoraʻa ʻē tā tātou. Te reira nō te faʻataʻa riʻi noa ia tātou, faʻahema e te parau o te tāmataraʻa e ʻere 10. Hinaʻaro te faʻahema, nō te tāʻiri ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia tupu, ʻeiaha tātou ʻia hotu, te ʻāreʻa rā te parau o te tāmataraʻa ra, tē hinaʻarohia ra terā parau tā Petero e parau ra ē, ʻia riro te tāmāraʻa o tō ʻoutou faʻaroʻo mai te ʻauro e tāmāhia i te auahi. Hinaʻarohia ra i te hia mau rā te ʻohipa i te tupuraʻa. E hiʻo mai ai i te hiʻoraʻa nā ʻĀti Hepera e toru ʻāpētēneto tātara te ʻōmeteta. I roto i te mau auahi, tē ʻite ra tātou ē tē parau ra rātou i te Taniera i te pene 3 ʻīrava 15 i te ʻīrava 17 ē. ʻIa ʻite mai ʻoe i te ariʻi, ʻeita mātou e rū i te parau atu iā ʻoe. ʻIa hinaʻaro tō mātou Atua i te faʻaora ia mātou, e faʻaora ʻōna. ʻOre noa atu rā. Tē taʻa ra tātou, e ʻere paʻi te tiʻaturiraʻa noa, tei roto noa i terā taime e pāhonohia mai. Tei roto atoʻa rā te tiʻaturiraʻa i terā parau, ʻore noa atu ā. ʻEita iho ā tā mātou faʻaotiraʻa e taui. E teie nei, nō te haʻapāpū atoʻa ia tātou i teie mahana ē, e ʻere te tiʻaturiraʻa, e ʻere te faʻaroʻo tei tōna itoitoraʻa noa i te taime tē pāhonohia mai ra, tei roto atoʻa rā i te taime e ʻaita e pāhonoraʻa. ʻUa ʻite ra tātou ē, ʻia tae anaʻe i te hōʻē taime, e pāhono mai hoʻi te Atua i te mau parau a Ietu e ani hōroʻahia, pātōtō e ritihia. Te reira ia te tahi mau manaʻo e nehenehe e pūʻohu i tā tātou tumu parau inanahi nei, faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, te tāmataraʻa, tōna, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu. ʻĀreʻa te faʻahema ra, nō te tāʻiri ia tātou, nō te tōtōā ia tātou, e nō te faʻatea ia tātou i tō tātou Atua. Terā ia te mau manaʻo e nehenehe e parau i teie taime, māuruuru tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho, haere ia tātou i mua, mai te ʻore haʻamoʻehia ia ʻoutou, mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe atoʻa ʻoutou e tāniniu mai. ʻAore rā te mau uiraʻa, ʻaore rā nō te tauturu riʻi mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa nei, terā mahana, terā mahana. E tae mai i teie mahana, terā ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. ʻAita tā tātou nūmera e taui, terā noa hoʻi te nūmera e nehenehe ʻoutou e tāniniu mai. Mai te peu e manaʻo tā ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou, ʻa ui mai. Hou tātou haere atu i mua, hinaʻaro vau e ani riʻi ia ʻorometua. Nō tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, te parau ia nō te peu tiʻa ʻore i niʻa i te haereʻa o te feiā paieti ʻore. Malhonnêteté, ʻorometua, de la voie des méchants. E pure teie nā Tāvita, ʻorometua. E pure teie nā Tāvita, nō tōna, te hinaʻaro ra paha ʻoia e ani i te Atua ʻia pāruruhia ʻōna i roto ānei terā mau faʻahemaraʻa, ʻaore rā i roto i te tāmataraʻa, e te haʻafifi ra ʻoia, te haʻafifi atoʻa ra ʻoia i te mau pāpaʻi taramo, i niʻa paʻi i teie mau māreiraʻa. E aha paʻi te ʻohipa e tupu, e faʻaʻitehia nei, nō te mea, e taʻata parau-tiʻa teie taʻata ʻo Tāvita, ʻorometua. Nō te mea, ʻua here ʻōna i tōna Atua, e taʻata faʻatura atoʻa ʻoia i tōna Atua, i roto rā teie tumu pure tāna e hinaʻaro ra e faʻatae, nō tātou atoʻa i teie mahana, e ʻere ānei, ʻorometua? E aha te manaʻo? E, te reira mau ā. ʻIa taiʻo nei tātou i teie Taramo 141, e pure teie nā Tāvita. E taiʻo nei tātou i terā nā ʻīrava 10, rahi rā i roto i teie nei Taramo 141, e pure teie nā Tāvita, e ani ai te Atua ʻia tauturu mai ʻoia iāna, ʻia pāruru iāna, ʻia ʻore ʻoia ʻia riro atu i te mau faʻahemaraʻa nō rāpae mai, e te mau faʻahemaraʻa atoʻa nō tō atu. E taiʻo nei tātou i te mau ʻīrava, ʻīrava 9 nei, ʻīrava 10 nei, e ʻite tātou ē, mai te mea ra, ʻaita paʻi Tāvita, mai te mea tē vai ra te herepata, herepata te feiā ʻino, tē hinaʻaro ra ʻia hiʻa ʻoia. E, nō reira ʻo Tāvita e ani ai te Atua ʻia pāruru iāna i roto i te reira mau faʻahemaraʻa, i roto i te reira mau herepata. Nō te mea, ʻaita ʻoia e hinaʻaro ra ʻia topa atoʻa i roto i te herepata e ravehia ra, ʻaore e tuʻu iho mai ra i te mau feiā ʻino. E te mea mātāmua, ʻia taiʻo nei tātou i te ʻīrava 3, e tē ani ra Tāvita, tē ani ra ʻoia i te Fatu ʻia nehenehe ʻoia ʻia ara, ʻia ara, e nō paʻi te parau, nō parau tāna e nehenehe e parau atu. i roto i te ʻīrava 3. Nō te mea te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e tuʻu mai ʻoe, e Iehova, i te tīaʻi i tōʻu nei vaha. E tīaʻi i te ʻūputa ra o tōʻu nei utu. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e parau hōhonu, e parau hōhonu i roto i teie nei parau, ā. Nō te mea, ʻia tae ana tātou i roto i te Mataio i te pene 12 i te ʻīrava 34, tē vai ra te parau tā Ietu e parau i reira. ʻOia ia, te parau ra Ietu i reira, nō te parau tātou, nō te mea e vai ra i roto i te manaʻo, i rahi ai te parau. Nō te vāhi fifi i ʻō nei, i roto i te parau tātou, i roto i te ʻīrava 2, tae noa atu i roto i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 5 atoʻa. Te vāhi fifi ra i ʻō nei, ʻoia te parau ia, nō te ʻāʻau. Nō te mea i muri mai te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra Tāvita i roto i tāna pure, ʻeiaha tāʻu ʻāʻau ʻia tae i te mea ʻino ra. ʻA rave i te parau ʻiʻino, i te ʻāmuiraʻa i te mau taʻata i rave i te parau piʻo ra, e tā rātou ʻamu māʻa mai tātaʻi ra, ʻeiaha roa vau i ʻamu noa atu. Te mea, te ʻaroraʻa, ʻua faʻahiti na tātou i te reira parau inanahi ra, inanahi atu ra. Te ʻaroraʻa, nā mua roa, i roto ia i te parau nō te ʻāʻau. E faʻahiti tātou i teie nei ʻīrava i roto i te Māteri i te pene 4, e te ʻīrava 23. E tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, Māteri pene 4, e te ʻīrava 23, e faʻaitoito i te tīaʻi i tō ʻāʻau na. Nō te mea, e tumu hoʻi te reira nō te ora. E parau faufaʻa rahi roa teie. I roto i te taʻo Hepera, te ʻāʻau, parau na tātou i te reira parau atoʻa inanahi atu ra, te ʻāʻau e ʻere te vāhi, vāhi ʻere te māfatu i teie mahana i roto i tō tātou tino. Nō te Hepera, te ʻāʻau, tei roto ia i te roro. Nō te mea teie te vāhi e feruri ai tātou, teie te vāhi e manaʻo ai tātou, teie te vāhi e rave ai tātou i te faʻaotiraʻa. Nō reira, parau faufaʻa rahi roa te parau nō te ʻāʻau. E terā parau, terā pure tā Tāvita i te Taramo 141, tē riro ʻoia i te Fatu. ʻIa nehenehe, ʻia tīaʻihia, i te ʻīrava 3, ʻia tīaʻi tōʻu nei vaha, i te parau mau, i roto i te nātura o te taʻata, nā mua parau i roto i te manaʻo. Nō reira tā parau tā Ietu i roto i te Mataio i te pene 12, te ʻīrava 34, ʻoia tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo tīpē, c'est de l'abondance du cœur. ʻOia nō te rahi o te manaʻo, e vai ra i roto i te roro, i parau ai te parau. I rahi atoʻa ia, i rahi atoʻa ia paʻi te parau. Nō reira te reira hoʻi pāpaʻi Māteri, ʻaita tō tātou taime i ʻimi i te reira, nā ʻō ra paʻi ē, te taʻata e rahi te paraparau, ʻite ʻoia e ʻore i te harahia. Nō reira te vāhi faufaʻa rahi nō te taʻata, ʻoia ia, ʻia nehenehe te vāhi i reira ʻoia e haʻaputu ai tōna manaʻo, haʻaputu ai te feruriraʻa i reira ʻoia e faʻaoti ai, ʻoia ia, parau ia nō te roro. Nō reira Tāvita i parau ai te Fatu ē, ʻia tīaʻi, ʻia tīaʻihia tōʻu vaha, nō te mea nā mua i roto i te roro, e ʻua hāmani te taʻata i te manaʻo, i reira ʻoia e parau ai. Nō reira te reira te parau faufaʻa rahi, tā tātou e faʻahiti i ʻō nei, ā? E ʻua faʻahiti tō tātou i te reira parau i tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie nei hepetoma tā tātou i rātere mai. E ʻua te vāhi faufaʻa rahi roa o te taʻata, tei roto i te roro. Nō te mea, nā i ʻō e faʻaoti te taʻatoʻaraʻa o te taʻata, i roto i tōna oraraʻa, i roto i nā tuhaʻa e maha atoʻa. Te pae nō te pae tino, te pae nō te pae mōrare, te pae tōtiare, te pae vārua, i ʻō nei. Nō reira, haʻapoto nei vau te mea, nā, i te haʻamāramarama mai tātou, te haʻamata nā mua i ʻō. E te mea, te manaʻo e vai ra i roto. Te feruriraʻa e vai ra i roto i te roro. Parau atoʻa nō te hara. Haʻamanaʻo roa i te parau tā Ietu, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻite paʻi te hara, ʻite paʻi te hara, e haʻamata nā roto i te ʻohipa e ravehia, ʻaore rā nā roto i te parau e parauhia. ʻAita, ē? E ʻua te mea rā e ʻitehia, e mea ʻino, e mea maitaʻi, nā roto i te parau, ʻaore rā nā roto i te ʻohipa e ravehia i muri mai. Terā rā, tē nā ʻō ra Ietu i te haʻapāpūraʻa ē, e rave ra ʻōna i te hiʻoraʻa, te hōʻē taʻata e hiʻo noa atu ʻoia i te hōʻē vahine, ʻaita e hara. ʻUa hara, ʻua hara. ʻAita e hara. Te hiʻo noa ra ʻōna, ʻaita e hara. I hāmani ra i te manaʻo. I reira ia hara ai. ʻAita e faʻatupu ra i te ʻohipa, ē? I hāmani ra i te manaʻo, haʻamata te hara. I te ʻohipa ra, i reira, ʻaita, Tō roto i te feruriraʻa, tō roto i te manaʻo. Nō te mea nāna e faʻatupu. Nāna e faʻatupu. I reira te faufaʻa rahi, e terā pure tā Tāvita, nō tātou atoʻa i teie mahana. Nō te mea, haere atu ā te tau i mua, haere atu ā te ʻūʻanaraʻa o te mau faʻahemaraʻa. Nō te mea, ʻua ʻite Tātani ē, ʻua poto roa tōna taime. E te vāhi fifi ia tātou i teie nei mahana. E nō reira, mea faufaʻa roa te parau nō te ʻāʻau. Nō te ʻāʻau i ʻō, e? Nō te mea, nā ʻō te haʻamata, hāmani te manaʻo. E oti, matara mai nā roto i te parau. E oti nā te parau. ʻOhipa, e taiʻo roa i te puta i te hōʻē mahana. Tō faʻahiahia roa, teie puta, e puta hora moʻa teie. Nā te tahi mau taote, nō te pae tino ānei, nō te pae ānei, nō te feruriraʻa, i pāpaʻi i teie nei puta. Puta hora moʻa teie, e. I roto i te hōʻē taiʻo mahana, te haʻamanaʻo roa, i te roʻohu nō Tiuni. Nā te hōʻē taote, nō te pae feruriraʻa, i pāpaʻi i teie nei parau. E te hōʻē mahana, ʻua hinaʻaro ʻōna e tuatāpapa, mea nāhea te roro o te taʻata, i ʻohipa ana. E i roto i tāna tuatāpaparaʻa i te roro o te taʻata mea nāhea ʻoia i ʻohipa ana, terā ia tā tātou e paraparau, hāmani te manaʻo, matara mai nā roto i te parau, e oti nā te parau ʻohipa, e tē nā ʻō ra ʻoia e te hōʻē ʻohipa, te hōʻē taʻata e rave ʻoia i te hōʻē ʻohipa maitaʻi ānei, ʻaore rā, hōʻē ʻohipa ʻino ānei, ʻia tāmau ʻōna i te rave, e te faʻahiti ra terā manaʻo i roto i tā tātou arataʻiraʻa i teie mahana, ʻia tāmau nā ʻōna i te rave, ʻia rave-anaʻe-hia e 21 mahana, ʻoia e toru hepetoma. ʻIa rave-anaʻe-hia e 21 mahana, e tupu roa te reira ʻohipa tāna e rave ra, ei peu. Peu, e ʻite tātou, parauhia paʻi nā te reo tīpē, habitude. E ʻite tātou ē, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia taui terā. Mea fifi roa. Nō reira te hōʻē taʻata mātau ʻōna. Mea maitaʻi mai te peu e mātau ʻōna i te rave i te ʻohipa maitaʻi. Te haru mātau ʻōna i te pure pauroa te mahana. Mātau ʻōna i te pure e tuatāpapa i te parau a te Atua pauroa te mahana. Mea maitaʻi te reira. E ʻua riro te reira mea nāna, e peu mātauhia e ana. ʻIta te reira mea e ʻore faʻahou nō te mea, e vai roa te reira paira, ʻite ʻōna ʻia tiʻa mai ʻōna i te poʻipoʻi, pure, tuatāpapa i te parau a te Atua. ʻIa ʻeiaha, nā mua e taʻoto ai, pure, tuatāpapa i te parau a te Atua. Vai paʻi te reira mai roto i, ʻaita paʻi e faʻaue faʻahou ra, ʻaita e faʻahepo faʻahou ra. Nō te mea mātau ʻōna i te reira, e peu maitaʻi. Terā te fifi, mai te peu e peu ʻino, te reira te fifi. Terā, e ʻere te mea ʻōhie. Terā, nō reira, e rave na te hōʻē taʻata i te hōʻē ʻohipa, maitaʻi ānei, mea ʻino ānei. ʻIa rave-anaʻe-hia e 21 mahana, i muri mai te reira, e riro te reira mea, e peu nāna. Peu maitaʻi ānei, mea maitaʻi ia. Peu ʻino ānei, te reira te fifi. E muri mai te peu, nā te peu e faʻariro, e faʻatupu i te parau nā, parauhia paʻi nā te reo tīpē atoʻa, e caractère. Tā tātou e parau nei, tōʻu huru. E te huru, tōʻu huru, tā te Atua tītau ra ia tātou, tā te parau a te Atua tītau ra ia tātou, ʻia riro, ʻia hope ia i te pāpaʻiraʻa a Firipi, tā Pauro ia Firipi, te pene 2 i te ʻīrava 5. ʻIa riro tō tātou ra huru, mai tō te Mesia atoʻa ra huru. E oti atu i muri mai te ʻīrava 6, tae roa atu i te ʻīrava 9. Tā huru haʻehaʻa. Te tātou e tuatāpapa nei. Terā ra. Nā te reira, hoʻi e te parau nō tō tātou huru, ʻia riro tātou mai te Mesia ra te huru, te reira te hinaʻaro rahi o te Atua. E te reira o te arataʻiraʻa te parau o te Atua i, e? E muri mai te reira, te parau nō te huru, caractère, nāna e faʻaoti tō tātou parau. Mai te peu e riro tō tātou huru, mai te Mesia ra. E? E tae te auraʻa, mai te peu te Mesia tō ʻō. Tōna hotu, tōna hopeʻa ra, parauhia paʻi nā te reo tīpē destinée, te ora mure ʻore. Nō reira, tē vai ra terā ʻīrava tā tātou e taiʻo i roto i te Ioane i te pene 5, Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, ʻīrava 13. Hau roa atu te ʻīrava 13. Te taʻata, tei iāna te Tamaiti, tei iāna ʻoia taua ora ra. Nā te auraʻa, nō te mea, tei roto tātou i te ʻaroraʻa. Mea maitaʻi roa terā i haʻapāpūhia. Tei roto tātou i te ʻaroraʻa. Tē haʻamata ana i roto i te raʻi. Mai roto mai teie nei merahi. E muri mau piʻi iho Tātani, nō te mea ʻaro atu ʻoia i te Atua. Nō te mea hinaʻaro ʻoia i te tiʻa i te pārahiraʻa o te Atua. Tei roto tātou i te reira, i roto i te reira ʻaroraʻa. I roto i te Mesia, ʻo Tātani. E te taoʻa nō te reira ʻaroraʻa tātou. Tātou tātaʻitahi. E nā fatu e piti, hinaʻaro rāua e fatu ia tātou. E fatuhia, ʻio. Nō te mea nā terā mea e faʻatere ra, nā te roro e faʻatere ra ia tātou. E tātou. Nō reira, i taiʻo nei atoʻa tātou te faʻaʻite te reira parau i tā tātou arataʻi i teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi, faʻaʻite tātou i te reira parau i teie nei mahana. Taiʻo nei tātou i te ʻApotarupo, nā ʻĒtārētia e hitu. Pauroa te faʻaotiraʻa nō te parau tā ʻĒtārētia tātaʻitahi. Tē vai ra terā parau ē, te taʻata e upoʻotiʻa. Celui qui vaincra. Te oraraʻa parautiʻa. I roto i te paʻari. Tē vai ra te ʻaroraʻa. ʻAroraʻa i roto i te hia. I roto i te hinaʻaro o te Atua. E tōʻu hinaʻaro. E tōʻu hinaʻaro. Nā e faʻaoti. So, ʻo Tātani te fatu i ʻō. ʻAore rā, te Metia te fatu i ʻō. Terā e parau ē, nā te caractère, e faʻaoti tō tātou parau hopeʻa, destinée e parauhia. Tē vai ra, mai tātou, te ora mure ʻore, tē vai ra te pohe mure ʻore. E haʻamata ra i ʻō. Te Metia tō ʻō, te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa, te pae tino, te pae mōrare, te pae tōtiare, te pae vārua. Nā te Metia e arataʻi. Terā e tā i roto i te Taratia i te pene 5, Taratia i te pene 2, ʻīrava 20. Nā roto Pauro e faʻatātaurohia vau e te Metia. E ʻere atu ra vau, terā e ora faʻahou ra, maoti rā ʻo vai? Metia rā. Metia. Metia nā i ʻō, e arataʻi ʻōna i te taʻatoʻaraʻa, te oraraʻa. Te nā tuhaʻa e maha. Pae tino, pae mōrare, pae tōtiare, te pae vārua. ʻĀreʻa rā, ʻia haere na i ʻō ʻo Tātani, i te faʻaoti vau ē, nā Tātani e arataʻi i te oraraʻa, te hotu i muri mai, te pohe mure ʻore. Nō reira te faufaʻa rahi parau nō te ʻāʻau. Nō te mea, i ʻō, nāna e faʻaoti. Parau mau, muri mai, tē vai ra te Vārua Maitaʻi nō te tauturu ia tātou, te parau a te Atua, te pure, nō te tauturu ia tātou, ʻia upoʻotiʻa, i mua i te mau faʻahemaraʻa a Tātani, nō mai Tātani ra, tō rāpae mai, tō roto atoʻa iho, e i ʻō atoʻa, nō te mea taua ʻaroraʻa, te ʻaroraʻa, tē vai ra terā ʻaroraʻa i niʻa ia tātou, terā, tei ʻō atoʻa te ʻaroraʻa. E taua ʻaroraʻa ra, te mau mahana tātaʻitahi. Nō te mea tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. I roto i te parau mau e te haʻavare, i roto i te Metia ʻo Tātani. Parau rā nō te faʻaotiraʻa, nā e faʻaoti. ʻO vai te fatu, tāʻu hinaʻaro ra, ʻia fatu i niʻa ia. ʻĀreʻa rā, ʻo vai tā e haʻamori, e te reira te parau nō te mau mahana hopeʻa. Parau nō te haʻamoriraʻa. Haʻamori ānei vau i te Atua. ʻAore rā, haʻamori ānei vau i Tātani. E piti fatu, ʻo te Atua, ʻaita tō rōpū. Terā ia te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru tātou ʻorometua maitaʻi, noho. Teie mau haʻamāramaramaraʻa. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie, ā? Nō te mau taʻata e ʻaita e faʻaroʻo mai ra teie mau mea. ʻOrometua noho. I roto i te Taramo 141 ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo mea ʻo Tāvita ē, ʻo Tāvita. I roto i te ʻīrava 8, tei iā ʻoe ra, e te Fatu, e Iehova, tōʻu mata i te hiʻoraʻa. Tē tiʻaturi nei au iā ʻoe, ʻeiaha vau ʻia faʻaruʻe tāʻuehia. Te uiraʻa i ʻō nei ʻorometua. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā Tāvita e hinaʻaro nei. ʻAita paʻi ʻōna e hinaʻaro ʻia, nāhea vau ʻia parau e ʻorometua. ʻAita paʻi ʻōna e hinaʻaro ʻia ō paʻi i roto i teie mau utuʻa. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi ʻōna ʻia ō i roto i teie mau utuʻa. ʻIa ʻāpeʻe atoʻa paʻi ʻōna i roto i teie mau parau utuʻa. Nō te ʻaroraʻa i teie nei mau ʻaroraʻa ʻiʻino e vai ra i roto ia rātou. Te mea rā tā Tāvita e hinaʻaro, tē hinaʻaro ra Tāvita, terā tauturu nō ʻō mai te Atua ra, ʻia nehenehe ʻōna ʻia matara i roto i teie mau fifi tā te ʻenemi e nanao nei iāna. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. Teie nei, hiʻo na tātou i niʻa iho i tā tātou parau nō te poʻipoʻi, te parau nō te haereʻa o te feiā paieti ʻore, ā. Teie nei mea pāpū maitaʻi, e parau nei e te parau o te feiā paieti, tē vai ra te parau o te feiā paieti ʻore. ʻIa parau nei e te parau o te feiā haʻapaʻo, tē vai ra te parau nō te feiā haʻapaʻo ʻore. ʻIa parau nei e te parau o te feiā parautiʻa, tē vai ra te parau o te feiā parautiʻa ʻore. Teie nei, ʻo nei rā, te mea tā tātou e parau ra i rauʻa ra e pure teie nā Tāvita. Teie nei, i roto i te pure tāna, ʻia ʻite maitaʻi tātou ē te mau taʻata e pāpaʻi nei te mau taramo, Mai iā Tāvita ānei, iā Atafa ānei, e rau noa atu ā te mau taʻata i pāpaʻi i tō rātou mau manaʻo, tei tuʻuhia i roto i te puta o te parau, puta Taramo, e puta ʻārueraʻa, puta pehepeheraʻa. ʻAita rātou e huna ra i tō rātou manaʻo, ā. Tē faʻaʻite ra rātou i te mea e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau, te mea ʻaita rātou e māuruuru ra, te mea tē tūʻati ra rātou, te mea ʻaita rātou e fāriʻi ra, te mea tē turu ra rātou, e te mea ʻo tā rātou e ʻite ra. Te reira te mea mātāmua atoʻa ʻia pāpū maitaʻi tātou ē, e te reira e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, nō te mea, te tahi mau taime e tātou, ʻaita paʻi tātou e hinaʻaro ra e hōhora, e parau i te parau mau i mua i te Atua. Nō te mea paha ʻua ʻite pauroa te Atua, nā ʻō paha ia tātou ē, ʻaita e hōhoʻa i te parau i niʻa iho iāna. Teie nei rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te mau pāpaʻiraʻa o te puta Taramo, mea huru taʻa ʻē riʻi, mea parau, mea tuʻu i te mea e vai ra i te manaʻo, mā te ʻore e tāponiponi i te manaʻo, parau ʻāfaro i niʻa i te Atua, te Atua, tē hinaʻaro ra vau i terā. Te Atua, ʻeiaha ʻoe nā ʻō iāʻu. Te Atua, e aha ʻoe nā ʻō ai. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua mātau maitaʻi te mau ʻaito atoʻa i te Atua. E te reira, e haʻapiʻiraʻa te reira ia tātou ē, te mea ʻaita tātou e ʻāfaro ra, te mea ʻaita tātou e māuruuru ra, te mea tē ʻoaʻoa ra tātou, ʻa tuʻu pauroa i mua i te Atua. ʻEiaha tātou e haʻamā i te parau i te Atua. Nō te mea te tahi mau taime tē manaʻo ra paha tātou ē, ʻia parau anaʻe tātou mai terā ra, e parauhia mai faʻaroʻo paruparu. E tē parau nei au ē, e ʻere te faʻaroʻo paruparu, nō te mea e aha tā te Atua e hinaʻaro. E ʻere te tūtia noa, tē nā ʻō ra Tāvita ē, tā te Atua e hinaʻaro ra, terā tūtia ʻāʻau paruparu. Te reira tāna e hinaʻaro ra. ʻIa nehenehe tātou ʻia parau i te mea e vai ra i niʻa i tō tātou ʻāʻau. E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou i roto i te pure tā Tāvita, tē ani ra ʻōna i te Atua ē, ʻia tīaʻi mai paʻi i tōna vaha. Tīaʻi mai i tōna feruriraʻa. Tīaʻi mai i tōna mau haereʻa. Nō te mea tē ʻite ra ʻōna ē, tē vai ra terā pupu taʻata ʻo tē parauhia te mau feiā paieti ʻore. E ʻo tāna ia e taiā ra i te mea, ʻia ʻore ʻōna ʻia topa i roto i terā nūnaʻa taʻata, ʻeiaha paʻi ananahi ē, mai terā atoʻa ʻōna. E aniraʻa teie, e aniraʻa teie, e tāparuraʻa teie i te Atua. Parau i te Atua e faʻaherehere mai iā ʻoe iāʻu i tō ʻoe pae. Pārahi ā vau i pīhaʻi iho iā ʻoe, nā ʻoe vau e arataʻi. Terā te hinaʻaro terā. Te manaʻo terā e hinaʻaro ra e tuʻu i mua i te Atua. E ʻua ʻite tātou i roto i te roaraʻa o Tāvita, te parau tāna i parau, e te ʻohipa i ravehia i muri iho, mea ʻē roa, e ʻere hōʻē ā. Teie nei rā, ʻua ʻite rā tātou ē, ʻua ani te Atua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tīaʻihia, ʻia pāruruhia, ʻua ʻite Tāvita ē tē vai ra tōna mau ʻenemi. ʻAita rā Tāvita e faʻahiti ra i ʻō nei ʻo vai tōna mau ʻenemi. E, tē ʻite ra rā tātou i ʻō nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei, tē haʻapāpū noa mai ra ia tātou ē, e pure teie nāna nō te aniraʻa i te Atua ʻia pāruru iāna, ʻia tīaʻi iāna, e ʻia arataʻi iāna. Teie nei, e riro atoʻa te reira e hiʻoraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea te tāmata, te faʻahemaraʻa, e ʻere ʻōna hōʻē ʻohipa parau tātou ē, mai peu ē, terā faʻahemaraʻa e tuʻuhia mai ra i mua iā ʻoe, tō ʻoe hoʻi terā paruparu, mea ʻoiʻoi hoʻi ʻoe i te ʻōhū. Mai te peu ra rā ē, te faʻahemaraʻa e tuʻuhia mai ra i mua iā ʻoe, ʻaita tō ʻoe, parau paʻi tātou, e ʻere ʻoe i te mea hiʻa ʻoiʻoi i te reira, ʻua ora ia. E ʻia hiʻo ra rā tātou i ʻō nei, ʻua ʻite tātou e piti faʻahemaraʻa i topa mai i niʻa iho iā Tāvita. E, ʻua ʻite tātou topa rahi ʻōna i te taʻata e ʻua faʻaturi ʻōna. E te vāhi ʻoaʻoa rā, noa atu ā, ʻua tupu te reira faʻanahoraʻa, ʻua roaʻa faʻahou ai te hoʻi mai te Atua ra. E te reira te vāhi ʻoaʻoa i te Atua, ʻia hape anaʻe tātou i roto i tā tātou faʻaotiraʻa, ʻia hape anaʻe tātou i roto i tā tātou māʻitiraʻa, ʻua ineine ʻoia i te fāriʻi ia tātou, ʻia hoʻi mai tātou iāna ra. Teie nei rā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou iāna ra, ʻeiaha tātou e hoʻi mai i roto i terā ʻāʻau. Parau paʻi ia tātou ē, terā ʻāʻau ē, mā te ʻore i ʻite, ʻua hape ʻoe. ʻUa hape au. Mai te peu mea hoʻi mai i roto i te ʻāʻau teitei, ʻia hiʻo maitaʻi tātou i terā tamaiti haere i te fenua roa. Tōna ātearaʻa. Nā vai faʻahoʻi mai iāna? Tē parau ra te Pīpīria, parau atu ra ʻoia i roto i tāna ʻāʻau ē, ʻua harahia vau i te Atua o te raʻi, ʻua harahia vau i tōʻu mau metua. Teie nei, tē hoʻi ra vau e tāvini iāna. Tōna terā manaʻo. ʻĀʻau tāvini paʻi e hoʻi na. ʻĀreʻa nō te metua ra rā, ʻaita ʻōna i fāriʻi i tāna tamaiti e hoʻi mai i roto i te ʻāʻau tāvini, hoʻi mai rā nō te mea e tamaiti teie nāna. Teie nei te tahi hiʻoraʻa atoʻa nō te faʻaʻite ia tātou i teie mahana ē, tā tātou terā pure, te mau mahana atoʻa, mai tā Tāvita e tāparu ra i te Atua ē, faʻaitoito ʻoe i te tiaʻi i tōʻu ʻāʻau, faʻaitoito ʻoe i te paraparau i tōʻu feruriraʻa, faʻaitoito ʻoe i te tīnai i te mau mea, ʻeiaha vau ʻia fifihia. Tauturu ʻoe iāʻu i roto i tōʻu mau haereʻa, haʻapiʻi ʻoe iāʻu, e aʻo ʻoe iāʻu, e tauturu ʻoe iāʻu. ʻAita te pure a Tāvita i ātea roa i tā tātou. Terā manaʻo e tāparu i te Atua, e tauturu mai ia tātou, nō te mea, ʻaita tō tātou e pūai nō te ʻaro i te ʻenemi. ʻAita tō tātou e pūai nō te ʻaro iāna. Terā rā, te parau a te Pīpīria, teie te mea e vī ai tō teie nei ao ia tātou, maoti rā tō tātou ʻia faʻaroʻo iāna. Teie nei i roto i terā faʻaroʻo tē vai ra te Atua. Teie nei e paraparau anaʻe tātou i te pure a Tāvita i te Taramo 141, hōʻē pure tāparuraʻa teie nō te aniraʻa i te Atua ʻia ʻāpeʻe iāna. Teie nei, ʻua ʻite rā tātou ē, i roto i te reira pure tāna e faʻatae ra i te Atua, ʻua ʻite tātou ē, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra hōʻē taʻata. E ʻere te Atua terā e faʻaroʻo ra, tē faʻaroʻo atoʻa mai ra te ʻenemi i tāna pure. Teie nei, ʻia parau ʻōna i te Atua, e tīaʻi mai ʻoe i tōʻu vaha, pāruru mai ʻoe iāʻu, e arataʻi ʻoe iāʻu, e aʻo ʻoe iāʻu, e fāriʻi ai parau mai te feiā parau tiʻa iāʻu. Teie nei tē faʻaroʻo mai ra te ʻenemi o te Atua, e aha tāna ʻohipa e rave? ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa i te nane i terā pure tā ʻoe i faʻatae i te Atua. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, mai te peu faʻaroʻo ʻōna iā ʻoe i te parauraʻa i te Atua, e tauturu iā ʻoe, e parau ʻōna, ʻimi ʻōna i te rāveʻa e haʻaparuparu iā ʻoe. E rau noa atu ā, parau ʻoe i te Atua e tīaʻi tō ʻoe vaha, ʻimi ʻōna i te rāveʻa ē, ʻia nehenehe tō ʻoe vaha ʻia parau i te vāhi ʻeiaha ʻia parauhia. ʻAore rā, e rau noa atu ā te mau faʻanahoraʻa. Teie nei i reira tātou i ʻite ai, mai tā tō ʻorometua Roger e parau ra, tē vai ra te hōʻē ʻaroraʻa parau mau. ʻEre paʻi te hōʻē ʻaroraʻa parau paʻi tātou, ʻere te hōʻē ʻaroraʻa nō te haʻamoemoeā i te taʻata, e ʻaroraʻa parau mau hoʻi teie. Tē ora mau nei tō tātou Fatu, tē ora mau nei tō tātou. I roto i te reira ʻaroraʻa, nā tātou e māʻiti, nā tātou e faʻaʻore i te Atua, ʻaore rā nā tātou e haʻapau i te Atua, nā tātou e faʻaʻore ia Tātani, nā tātou atoʻa e haʻapau iāna. Mea nāhea te haʻapauraʻa, mea nāhea te faʻaʻoreraʻa, mea nā roto hoʻi ia i tā tātou mau faʻaotiraʻa e rave nei i te mau mahana atoʻa. E i ʻō nei, i roto i tā tātou pure tā Tāvita e parau ra, tē nā Tāvita e tāparu ai i te Atua. ʻIa nehenehe te reira ʻāʻau ʻia roaʻa atoʻa ia tātou pāʻatoʻa, tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou, tē ʻite ra tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, mea faufaʻa te tāparuraʻa i te Atua, mea faufaʻa te paraparauraʻa i te Atua, mea faufaʻa i te oraraʻa i te raʻatiraʻa i te Atua, e ʻia tae noa atu i te taime e hiʻa ai i roto i te mau tāmata, i roto i te mau faʻahemaraʻa, tē vai ra te hōʻē ʻūputa nō te hoʻiraʻa i te Atua ra. Te reira te tahi mau manaʻo tā hinaʻaro ra e tuʻu atu i teie taime nō tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua, ʻorometua Roger. I roto paʻi terā parau tā ʻoe i ʻāraʻuaʻe ra, tā paʻi caractère. Tā paʻi caractère tō te taʻata. I roto paʻi hōʻē tamaʻiraʻa i roto i te tahi e te tahi. Mai te peu paʻi e ʻite e ʻoromaʻi iā ʻoe. E tāhoʻo mai ʻōna iā ʻoe. ʻAore rā, e ʻimi ʻōna hōʻē rāveʻa, e tūpaʻi mai iā ʻoe. Te auraʻa rā, terā paʻi ia parau ē dent pour dent, hein? Œil pour œil, et dent pour dent. Mai te peu paʻi ē, terā paʻi mea, paʻari paʻi tō te taʻata. Mea faufaʻa ʻore, ʻorometua. I roto paʻi terā faʻaʻoromaʻiraʻa tō te taʻata, mea fifi roa. ʻOrometua. ʻIa ʻore terā faʻaʻoromaʻi e roaʻa i roto i te taʻata, e tūpaʻi hoʻi ʻōna terā taʻata. Nō te mea ʻaita e roaʻa faʻahou mai, mai te peu paʻi e parauhia mai hōʻē parau ē, ʻaita ʻoe e māuruuru. E tūpaʻi ʻoe terā taʻata. E aha te manaʻo e tupu mai i ʻō nei? Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava Iatopa. ʻOrometua, nehenehe tāua e taiʻo mai, ā? Iatopa, pene 1, ʻīrava 44 e te 5. I te reira. Iatopa. Iatopa. ʻAe, Iatopa. Pene 5. Pene 1. Pene 1, ā? ʻAe. Pene 1, ʻīrava 45 mai te reira. Tē nā ʻō, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē ʻere ra rā te hōʻē o ʻoutou i te ʻite. E ani ʻoia i te Atua ra, ʻo tei hōroʻahia mai i te maitaʻi i te taʻata atoʻa ra. Mai te pātoʻi ʻore, e te hinaʻarohia, e te hōroʻaraʻahia mai iāna. E aha paʻi tō tātou manaʻoraʻa i roto paʻi i teie mau fifi e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa? Te taʻata, te ʻino e te maitaʻi, ʻorometua. ʻIa tupu mai, mai te peu ē, ʻaita terā caractère i te Mesia. E, Nō reira, nō reira tātou e paraparau ia rua nei rā. Te faufaʻa rahi o te parau o tō tātou ʻāʻau. E te ʻāʻau, te roro hoʻi. Nō te mea, tei roto te reira, nāna e feruri, nāna e manaʻo, nāna e faʻaoti. ʻIa hara nā roto noa i tō tātou pūai, nō reira tāua e paraparau ia rua, tātou e paraparau ai i te parau nō Ietu Metia, tā Pauro e pāpaʻi i roto i te Taratia i te pene 2, te ʻīrava 22, ʻua faʻatarutaruhia vau e te Metia, terā paʻi parau vau. Mai te peu e tuʻu noa vau i terā vau i roto i tōʻu feruriraʻa, e te faʻaʻite ra te perofeta Ieremia, e te ʻāʻau o te taʻata, nō hea i ʻō, ʻāʻau tīoioi, tīoioi paʻi, e ʻua nehenehe ʻōna i te mea, mea maitaʻi roa, e te heno tau miniti muri mai, tau hora muri mai, mea ʻino roa. Terā te auraʻa, nō te mea, i roto i tō tātou roro, e tāʻatoʻa roa tō tātou tino, e Tāvita terā e parau ra, te parau o Tāvita, ʻua fānauhia mai i roto i te hara, nā te hara te reira mea. E tō te Atua hinaʻaro ra, ʻia tāmāhia tātou i te hara e vai ra i roto ia tātou. Nō reira, nō te tāmā i te reira, e ʻoia te Metia, ʻia ora i roto ia tātou. E ʻia haere anaʻe tātou, ʻia ora anaʻe tātou i roto i te Metia, ʻite roa faʻahou mai terā manaʻo mai terā e tāhoʻo, mai te peu e faʻaʻinohia mai tātou, e tā manaʻo tāhoʻo. Te mea tē nā ʻō ra te Metia i roto i te Mataio i te pene 5. Te huru o te mau taʻata atoʻa tāna e hinaʻaro ra, e te reira te huru o te mau taʻata atoʻa e ō i roto i tōna pātireia. E tē nā ʻō ra ʻōna, ʻua parauhia ānei ʻoutou, terā ia, tāʻu e parau ra, e niho, e niho, e mata, e mata. Terā rā, tē parau atu ra ia ʻoutou, ʻaore rā tē haʻapiʻi atu ra ia ʻoutou, ʻeiaha nā reira faʻahou, ʻia here rā i tō ʻoutou mau ʻenemi, e te reira te faito. E te mea ʻōhie. E te mea ʻōhie, e te reira te faito, tā te Metia, tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. Tātou. ʻO Pauro atoʻa terā e parau ra. Roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, e ʻoe ia, e ʻoe faʻahoʻi i te ʻino i te ʻino. Faʻahoʻiraʻa ʻoe, i te peu e faʻaʻinohia mai ʻoe, e ravehia mai ʻoe i te ʻohipa ʻino, faʻahoʻi ʻoe nā roto i te maitaʻi. Te reira te huru o te Metia. Nō reira te faufaʻa rahi parau, ʻia nehenehe hoʻi te Metia ʻia pūhapa i roto ia tātou. ʻAita anaʻe, terā hoʻi ia, ʻaore hoʻi e tae mai, e hoʻi mai te taʻata tahito. E hoʻi mai te taʻata tahito i ʻōna haʻamata ai. E mai te peu e nō reira atoʻa i roto i te pure a Tāvita, tē vai ra terā ʻīrava, e ʻoe, i roto i te ʻīrava 3, e ʻoe ʻia tīaʻi paʻi tōna vaha. Mea hāmani te manaʻo i ʻō, tē vai ra te tahi, i te ʻoromaʻi, matara te parau. ʻIa matara te parau, ʻeita ʻoe e nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai ānei i muri, ʻua tīvareva te parau. E te reira te vāhi fifi. E nō reira te vāhi nā mua roa, e taui, tiʻo, ʻo te nā ʻō, e faʻatere te tāʻatoʻaraʻa o te oraraʻa, te pae tino, te pae mōrare, te pae tōtiare, te pae vārua. E te taʻata e faʻaʻite, ʻeiaha ia vau. E ʻere atu ra paʻi vau faʻahou terā oraraʻa, maoti rā, te Metia terā oraraʻa i roto iāʻu. Nāna e faʻatere tōʻu oraraʻa. Te pae tino, pae mōrare, pae tōtiare, pae vārua. ʻOia ia, nāhea tātou e riro ai mai te reira, nā te tuatāpaparaʻa tātou i te mau mahana tātaʻitahi, parau mau, te parau a te Atua. E i te oraraʻa o te Metia, te reira i tāmau hora moʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia ia, nāhea tātou e riro mai mai te Metia ra te huru, maoti rā te tuatāpaparaʻa i tōna oraraʻa. Mai te hea te huru te oraraʻa o te Metia. Tā oraraʻa haʻehaʻa, faʻaʻoromaʻi. E nō reira tē vai ra te manaʻo e hōroʻahia mai nō tātou i ʻō nei. E terā parau, parau faufaʻa rahi roa ra, e tāʻu hiʻo ra i te, tae roa mai te mahana, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e hōroʻa mai tātou, taʻa ʻore, tae roa mai te mahana, hopeʻa ʻore, matara mai hoʻi parau nō te tātauro. ʻIa te tumu, nō te mea, terā te parau e nehenehe e faʻatapu i tō tātou ʻāʻau, e nehenehe atoʻa e taui tō tātou huru, ʻia riro mai tātou mai tō te Metia ra huru. Haʻamanaʻo tātou, taiʻo na tātou i te Mataio i te pene 26, te taime ʻoia faʻatātaurohia ai. E aha tāna i pure i tōna metua, e ani i tōna metua. ʻIa pūai terā. E tāna atoʻa e tītau mai ra ia tātou, ʻia haere tātou i ʻō. Tē nā hea ʻōna i tōna metua. ʻĀreʻa te faʻatātaurohia ra ʻōna, pāketihia ra te naero i tōna rima. Nā ʻōna, tāʻu metua, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou hara, nō te mea, ʻaita rātou i ʻite ra te ʻohipa tā rātou e rave ra. Terā te huru o te Metia. E nō reira tā manaʻo e parau ai tātou ē, e au tātou ʻia haere i te Metia ra, ʻia haere i te tātauro ra. ʻoia te Metia, e ʻohipa tāna i rave. ʻA te ʻohipa i tupu nei i te mea tā tātou rohi ai. Tae noa atu i roto i te Getesemane. E? Tōna piʻiraʻa i tōna metua. ʻAhani, nehenehe iā ʻoe e faʻatea atu i taua ʻāuʻa. ʻOia, iā ʻoe e faʻaruru. ʻUa ʻite ʻōna e aha te riʻariʻa, e aha te māuiui o tāna e faʻaau. E hau roa atu ā, e hau roa atu ā, nō te mea, nehenehe paʻi te pae parau mai, tē vai ra te mau taʻata mai iā Pauro mā, e? Tē ʻite nei tātou i roto i te puta Hepera i te pene 11, mau taʻata faʻaroʻo, mau taʻata tiʻaturi, tuʻu i tō rātou tiʻaturi, ʻa i roto i te Atua. E? Tā rātou e fāriʻi, te pohe, tē vai ra i te ʻō e hia. E? Nehenehe paʻi ia tātou e parau, tē vai atoʻa ra terā mau taʻata, mea ʻia faʻaau rā tātou e te pohe o te Metia, i te pae roa ia tātou. I te roa. Nō te mea, tē vai ra terā tiʻaraʻa Atua tōna. E nehenehe ʻoia e faʻaʻohipa i te mau taime atoʻa, ʻaita rā i nā reira. ʻAita rā i nā reira. Nō te aha? Nō te mea, ʻua here ʻoia ia tātou. E haʻamanaʻo mai ra i mau taʻata atoʻa, te ʻōmuaraʻa mai tae roa mai i teie mahana. E haʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana. E nō reira, mea maitaʻi nō tātou ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, parau mau. Te mau tumu parau e hōroʻa mai ia tātou. Mea maitaʻi atoʻa ra nō tātou i te mau mahana tātaʻitahi, ʻia tuatāpapa i te oraraʻa o te Metia. ʻA tahi. E te piti, tē nā ʻō ra te manaʻo ē, hau roa atu ā te mau hora hopeʻa o tā te Metia i ora nei i te fenua nei. ʻOia mai te ʻō i Getesemane, tōna aniraʻa e toru taime i tōna metua, ʻahani e nehenehe e faʻatea atu i teie nei ʻāuʻa, ʻia ʻore au ʻia inu. ʻUa ʻite ʻōna i te pohe riʻariʻa, te pohe māuiui, te pohe haʻamā. Terā rā, maoti rā, nō tātou pāʻatoʻa i te tae roa mai i teie mahana, ʻaita ʻoia e parau ē, ʻia tupu tōʻu ra hinaʻaro. Maoti rā, ʻia tupu tō ʻoe hinaʻaro. E te reira atoʻa tā tātou e ora i teie mahana. ʻIa tupu, nā mua roa, te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, e au hoʻi ia te Metia i ora i roto ia tātou. E nehenehe ia tātou e haere hoʻi i te tātauro, te reira te manaʻo e hōroʻahia mai ra ia tātou, haere tātou i te tātauro, te ʻohipa i tupu nei i terā taime, tōna aniraʻa i tōna metua ē, faʻaʻore mai ʻoe i tā rātou mau hara nō te mea tā rātou i ʻite ra i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Parau hōhonu terā, ʻoia ia taʻata. Mai te peu e faʻaʻinohia mai, hāmani-ʻino-hia mai, e parau atu ē, ʻaita, faʻaʻore atu i tā rātou hara, ʻaita. ʻAita e māuruuru. ʻĀreʻa rā te Metia, nā reira ʻoia. E tē ani atoʻa mai ra ia tātou ē, mea teitei rā hoʻi atoʻa, ʻia here ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻenemi. ʻA tahi. ʻIa haʻamaitaʻi atu i te feiā e faʻaʻino mai ra ia ʻoutou. ʻIa pure nō te mau feiā e hāmani ʻino mai ra ia ʻoutou. E ʻere te mea ʻōhie. E ʻere te mea ʻōhie. E au rā tātou i nā reira. E au ia rā, e faʻaʻohipa. E terā e nehenehe tātou i nā reira. E au ia fāriʻi. Tē vai ra te pure, pure tūtū ʻore. E māuruuru atoʻa roa i te ʻorometua nō te faʻaʻite mai ia tātou. E ʻia moʻe ia tātou, tē ʻite tātou i teie nei ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi, i te ʻino i roto i te parau mau, e te haʻavare i roto i te Metia ʻo Tātani. Nō reira, mea maitaʻi atoʻa nō tātou. E tē vai ra terā pure ʻāʻau. Pure ʻāʻau. Pure ʻāʻau. ʻIa au, mai te riʻi atoʻa, pāpaʻi taramo i te hoa, tāna pāpaʻi taramo faʻahiti ra, tātou ʻorometua nō tō e faʻahiti ra. ʻIa faʻaʻite tātou i te Atua, nō te mea ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa. Te mea i vai ra i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. E te tahi o te mea, ʻua ʻite atoʻa te Atua, tē vai ra te mea e vai ra i roto i tō tātou, parau paʻi terā mea hiroʻa, ā? E ʻaita atoʻa tātou e hiroʻa ra i te reira, ʻua ʻite rā te Atua. Te Atua e faʻahiahia, nō te mea e Atua ʻoia. E ʻua ʻite ʻōna i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. E nō reira, mea maitaʻi te pure ʻāʻau. Noa atu e, tē vai ra hoʻi te poʻipoʻi i te ahiahi, terā rā i roto i tō tātou oraraʻa, rave noa ai tātou i tā tātou mau tuhaʻa ʻohipa e hana atu ā, terā ʻātiraʻa. Nō te tauturu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia hema, ʻaore rā ʻia topa i roto i te herepata a te feiā ʻino. ʻOia, te feiā paieti ʻore. ʻOia, te mau taʻata e ʻore ra e tiʻaturi i te Atua. ʻAore ra e tāuʻa i te Atua. E ʻore atoʻa ra e faʻaroʻo i te parau e parauhia mai e te Atua. Tae noa atu i te mau teretetiano, bon, parau tāua i te parau. Mai te rave. Terā te ʻāʻau te taʻata. Terā, te vāhi maitaʻi ra, mai, te vāhi maitaʻi. Nō te mea, te Taramo 141, tā tātou e hōroʻa mai nō te taiʻo e pure teie nā Tāvita, e faʻaau-atoʻa-hia ra ʻōna i te Taramo 1. 1. E ʻō nei tāua i ʻite ai i te fifi, tātou i ʻite ai i te fifi. Nō reira te faufaʻa rahi o te parau o te ʻāʻau, e? Tē nā ʻō ra paʻi nei. Haere tāua i roto i te Taramo 1, e? Nei tāua i ʻite ai i te taʻahiraʻa, e? Taʻahiraʻa o Taramo. Taramo 1, e? Tē nā ʻō ra te tumu parau o teie nei Taramo, tē nā ʻō ra te maitaʻi o te taʻata paieti ra, e te ʻino o te taʻata paieti ʻore ra. Terā hoʻi ia e faʻaʻite ia te ʻorometua Noho ia rāua ra. E i roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e ao tō te taʻata ʻaore e faʻaau i tōna haereʻa i te ao a te paieti ʻore. ʻA tahi ia taʻahiraʻa. Te piti, e terā parau faʻaau, tio, ʻoe faʻaau e ʻoe, nāʻu e faʻaau, terā, i terā, i terā mea maitaʻi ānei, ʻaore terā mea ʻino ānei. Terā te auraʻa, tē vai ra te māʻitiraʻa i roto. Terā parau faʻaau. Haʻamata ʻōna i roto i te roro. E terā parau, parau fifi roto o terā. Bon, ʻaita paʻi tō tātou te mea. Terā, haʻapoto noa atu, i harahia ai ʻĪteraʻera, ʻaore, tē ʻō nei tāua i roto i te Taramo, Tamuera, e? Tamuera 1 i te pene 8. Tāpeʻa hinaʻaro tō te nūnaʻa i te hōʻē ariʻi. ʻĀreʻa rā ʻere te reira hinaʻaro o te Atua. E? Tāna ʻua fāriʻi ra te Atua, mai reira mai te fifiraʻa mai te tamariʻi ʻĪteraʻera, nō te mea tō rātou ariʻi nā mua atu, te Atua. Nō tō rātou rā faʻaauraʻa. E ʻua hiʻo paʻi rātou i rātou iho, e hiʻo rātou i te tahi aʻe pae. E? ʻĀreʻa rā te faʻaueraʻa a te Atua, ʻia nehenehe tō te tahi pae, ʻia ʻitehia e rātou te maitaʻi o te Atua. ʻAita rā, faʻaau atu ra rātou i rātou iho, e te mau nūnaʻa faʻatiʻa ia rātou. E tō rātou faʻaauraʻa, ʻia roto atu ra rātou, e peʻe atoʻa mai terā. Terā tātou. E te peʻeraʻa mai terā, e hinaʻaro ra rātou hōʻē ariʻi taʻata, i reira te haʻamataraʻa te fifi. Tātou atoʻa e haʻapiʻiraʻa ra nō tātou i te mata ai. Tē nā ʻō ra ē, e ao tō te taʻata ʻaore e faʻaau i tōna haereʻa i te ao a te paieti ʻore. Taʻahiraʻa mātāmua, tio. E? Te piti, tē nā ʻō ra, ʻaore i taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara ra. Taʻahi. E? E ao tō te taʻata ʻaore i taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara ra. Taʻahi. Hoi te haereraʻa ia. Nā mua i ʻō, muri mai, haere. Te toru taʻahiraʻa, tē nā ʻō ra i muri mai. E ʻaore hoʻi i pārahi i te pārahiraʻa o te feiā tāhitohito. Faʻaau. Taʻahi. ʻO te nā, haʻapāpū roa. Haʻapāpū roa. I ʻō roa ai e roto. I haʻapaʻo e peʻe atu terā mau mea. E haʻapiʻiraʻa anaʻe teie nō tātou. Haʻapiʻiraʻa terā nō tātou. Nō reira te pure a Tāvita. E faufaʻa roa. Pāruru mai ʻoe ia i mua i terā mau mea, terā mau faʻahemaraʻa. Terā mau herepata. Terā ia faʻaau. Teie nei hōʻē noa tītauraʻa tā te Atua nō tātou tātaʻitahi, e tātou atoʻa, faʻaau tātou ia vai? Ia tātou e faʻaau ki te taʻata, e te taʻata. E harahia tātou, faʻaau rā tātou ia vai? Faʻaau hōʻē noa taʻata. ʻAore i harahia, maoti rā, Ietu Metia. ʻĀmene. E ia hōʻē ā tō tātou huru, e i tō te Metia ra. Te tumu ia te pāpaʻi taramo, e faʻahiti atoʻa ai nō rātou atoʻa, i roto i teie mau ʻohipa e tupu nei i Tāvita, ʻorometua, ʻorometua e noho, e parau mau, ʻua māuiui rahi tō Tāvita, te ōraʻa ʻōna, te ʻiteraʻa paʻi ʻōna i teie mau ʻohipa e tupu ra, e te ʻite ra ʻo Tāvita ē, e aha te mea maitaʻi nōna, ʻoia hoʻi, te tuōraʻa ia i te Atua. Te piʻiraʻa paʻi i te Atua e paʻi haʻavitiviti mai, pāhono ʻoeʻoe mai, ʻia tauturu ʻoeʻoehia mai ʻōna. ʻOrometua, e hora poto roa tō tātou te mea. Nō te mea, tē hōroʻa noa ra hoʻi vau i teie mau uiraʻa, e nā ʻoe hoʻi ia e pāhono mai. I roto paʻi terā māuiui rahi tō Tāvita, ʻua ʻite roa ʻōna ē, Tē vai ra terā Atua, e horo ʻōna, e piʻi ʻōna i te Atua ē, ʻia tātara mai iāna i roto i teie mau hepohepo rahi, ʻorometua Nuhu. Māuruuru tuahine Ana, nō te pāhonoraʻa atu i te reira parau tā ʻoe e parau mai nei. Nō te faʻaʻite noa ia tātou ē, e taʻata teie e paraparau nei ia. E teie taʻata ʻo Tāvita, ʻaita ʻoia tō riʻi i te raʻi, tei te fenua nei ʻoia. E mai te peu ē tei te fenua nei ʻoia, ʻua ʻite ia tātou ē, e aha te fāito o tō tātou ao i teie mahana. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua hāmani te Atua i te mau mea atoʻa, e mea maitaʻi roa i te ʻōmuaraʻa. E i muri mai, te parau a te Pīpīria ē, ʻua tae mai te hara i roto i tō tātou ao, ʻua tae mai te faʻahema i roto i tō tātou ao, e te mau hotu ia teie tā tātou e fārerei nei, e teie ia tā Tāvita e tuō nei i te Atua. Tē ʻite ra ʻoia ē, i hea rā ʻoia e nehenehe e horo ai. ʻEre, nō Tāvita, ʻua ʻite Tāvita ʻia fifi na ʻōna, hea rā ʻōna e tāponi, tei hea tōna ʻuruaʻiraʻa. Teie nei haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira ia tātou i teie mahana ē, ʻia fifi atoʻa na tātou, ʻite tātou hea tātou e horo ai. I roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē haʻapiʻi noa mai ra te reira ia tātou ē, ʻaita atu e vāhi tā tātou e horo, ʻaita atu e vāhi tā tātou e tūruʻi, tei roto anaʻe ia i te Atua, i te Atua. Nō te aha, nō te mea, nō te feiā faʻaroʻo, te reira tā rātou hiʻoraʻa, e horo i roto i te Atua. Nō te mau taʻata ra o teie ao, ʻua ʻite ia tātou ē, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa i roto i teie ao i teie mahana, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa tē horo nei te taʻata i reira nō te pāhono i tō rātou mau hinaʻaro, nō te pāhono i tō rātou mau ʻere, nō te haʻamāmā i tō rātou mau māuiui, nō te ʻiriti i tō rātou mau fifi. Nō te feiā rā, ʻua faʻariro rātou ia Ietu ei Atua, ei Faʻaora nō rātou, ei Fatu nō rātou, ʻua ʻite ia rātou ē, i roto anaʻe ia iāna, e nehenehe roa ia rātou te mau rāveʻa. Pēneiaʻe paha e ʻere i roto i te vitivitiraʻa. Te hinaʻaro i pāhono ʻoiʻoihia mai, terā ia hinaʻaroraʻa i haʻavitiviti mai te pāhono. E ʻore anaʻe te Atua e pāhono mai, tē tae atoʻa mai nei te feiā, tē tae atoʻa mai nei tō ʻaruʻaru. Terā rā, ʻua rau te mau hiʻoraʻa i roto i te parau a te Atua, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei tātou ē, ʻia tae i te hōʻē taime, i reira ʻoia e pāhono mai ai. E ʻia pāhono anaʻe mai te Atua i te tahi mau taime, ʻua hau atu ā ia i te mea o tā ʻoe i ani na, ʻaore ʻua hau atu ā i te mea o tā ʻoe i feruri. Teie rā, i roto i terā taime tē hinaʻaro ra ʻoe, mai tā Tāvita e tāparu ra, e haʻavitiviti mai ʻoe, e haʻapeʻepeʻe mai ʻoe, e ʻaita anaʻe hōʻē pāhonoraʻa pāpū nō te turu i terā feruriraʻa, mea faufaʻa nō tātou i terā taime ʻia parau tātou ē ʻia haʻamau pāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, noa atu ē, e ʻere te pāhonoraʻa tei tae ʻoiʻoi mai. Nō te mea tē vai ra mau taʻata mai terā, e ʻore anaʻe e pāhono ʻoiʻoihia, e faʻariri paʻi rātou hoʻi. E i ʻō nei, tē parau mai nei te Pīpīria ia tātou ē, ʻaita. Faʻaitoito i te tiʻaturi, faʻaitoito i te hiʻo i te Atua, faʻaitoito i te hiʻo i tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nā roto i te mata faʻaroʻo. Mai te peu tā tātou hiʻo nā roto i te mata faʻaroʻo, e riro ia te reira e fifiraʻa nā tātou i muri iho. Terā ia, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻua tae hoʻi tātou i roto i tā tātou hora hopeʻa. Māuruuru maitaʻi, e Rehia, māuruuru atoʻa, Emile, māuruuru atoʻa Titaina, teie nei mau faʻaitoitoraʻa tā ʻoutou e hōroʻa mai nei, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, i roto i te roaraʻa o teie mahana. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua, Iehova, māuruuru maitaʻi i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau, ʻua riro te reira e faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa, tā mātou e ora nei. Parau mau te Atua, e ʻere te mea ʻōhie. Parau mau, e ʻere atoʻa te mea ʻia nehenehe e ora i roto hōʻē oraraʻa fifi mau te Atua, nō te mea tē vai ra teie mau ʻārepurepuraʻa i roto i teie nei ao, ʻoia hoʻi te ʻino e te maitaʻi. Te reira noa te ʻaroraʻa, terā rā, ʻua hōroʻa mai ʻoe i te tahi tauturu ia mātou ʻia nehenehe ā mātou ʻia hiʻo tō mātou mata faʻaroʻo i niʻa iā ʻoe, e ʻia nehenehe tō mātou oraraʻa ʻia maitaʻi i roto i te tupuraʻa i te mau mea atoʻa o tā mātou e ani nei iā ʻoe e te Atua. Nō reira tō mātou Fatu ē, māuruuru maitaʻi. E tē vai nei ā teie nei haʻapiʻiraʻa tā mātou ananahi, e hoʻi faʻahou mai ā mātou i ʻō nei nō te tuatāpapa faʻahou ra i te tahi ā mau parau faʻaitoitoraʻa nō mātou, e nō rātou atoʻa e hiʻo atoʻa mai nei, ʻia haʻamaitaʻi atoʻahia rātou e mātou atoʻa, te ʻorometua Roger, tae noa atu te ʻorometua Noho, tō rāua ʻutuāfare, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai rātou, e ʻia maitaʻi ā mātou i te roaraʻa o teie mahana e te Atua. Terā mai tā mātou pure nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.